Do stworzenia tego efektu potrzebować będziemy czterech ścieżek wideo i zaimportowany wcześniej obrazek z morzem lub po prostu linią widnokręgu. Przenosimy go na ostatnią warstwę. W razie konieczności dopasowujemy obrazek do rozmiarów okna. Na ścieżkę wyżej dodajemy napis, klikając prawym przyciskiem myszy. Wpisujemy tekst. Możemy ustawić rozmiar i rodzaj czcionki. W zakładce Efekt dodajemy kontury. Kolor możemy pobrać za pomocą pipety z obrazka. Ustawiamy długość napisu na 15 sekund. Rozciągamy napis na timeline, żeby nie trwał za krótko. Teraz do napisu dodajemy efekt mirror. W opcjach warstwy ustawiamy miejsce położenia napisu. Ustawiamy go tak, by przecinał się w miejscu linii horyzontu. Wracamy do edycji napisu. Otwieramy zakładkę Placement. Przesuwamy napis w dół, dzięki czemu całkowicie zniknie. Teraz na timeline, w otwartym oknie, przenosimy suwak mniej więcej do połowy. Przesuwamy również napis ku górze. By napis miał poświatę, wybieramy efekt Radiant Blur i przenosimy na warstwę z tekstem. Suwakiem możemy zmienić intensywność promieni. Zaznaczamy najpierw światło tak, by świeciło tylko z jednej strony napisu. Następnie przesuniemy suwak na timeline'ie w otwartym oknie oraz przeniesiemy efekt promieni na środek, a następnie na drugą stronę napisu. Dzięki temu poświata będzie nam się mienić. Teraz dodamy efekt wody. Przechodzimy do zakładki Media Generators, wybieramy tekstury i błyskawicę. Zmieniamy czas na 15 sekund. Dodajemy przezroczystość tła, tak by zniknęło całkowicie. Otwieramy Event Pan, przesuwamy obraz tak, by błyskawica znajdowała się tylko na wodzie.
Za pomocą suwaku, orientacyjnie lub na podstawie danych z filmiku, ustawiamy wartość tak, by błyskawica jak najbardziej się rozmyła i przypominała wodę. Teraz warstwę kopiujemy i dodajemy powyżej. Zmienimy tu kolor na bardziej brązowy i delikatnie zmienimy położenie X i Y, by fale się nie pokryły. Zobaczmy teraz efekt końcowy.